ani kitini ani kitini falani nangui tongka ani bihingni operation ni bagui rang kiri sungi nunguni kaimi angui tongka takura bukhara nora khaira kan keba ani operation bagai ati pesa bin sang kitini falana ya যেমন নরা খাইর কাঙ্কা বা আন পয়সা কি বিনি kitini falana ya takura bukhara nora kita khair japadi ani bihikno banjire na bagui ani sakni kidney no ang phalana gui tongkha lukoro kebo painai de tong haikeba donate khlainai de tong toro kisa chobajari an bihikno banjire na bagui tinibo Ojoy deborma bini bihik sak khamya busak khamjak ni bagui tinio banjire na bagui bini sakni kidney no phalai hinui tinio lukorong thanio kosar kha kebode painai tong noi asuke khairungwa sinja khajani dawti muksok khwai son khola lobode chuparani Ojoy debor bani bihik priya deborma thangnai sikango bini sak horbai khammani bagui bini sak belakena hamyang jak tei bini sak no thik agin hagen thik laina bagui borok chenai yo thangna nangnai tei rang 3 lakh ni slai panu kubak nangnai hinui sajamga bai tinibo Ojoy deborma bini rang kurui mani bagui bini sak ni kidney no phalifano bini bihik no kham khlainai ribo tinibo saikranika tei bo saikranika tinibo lukurok anu coba kangke ani sakni kidney ang phana nanglak ni bo saikranika tei bini bihik bo tinio koyui lukurok thani kejar kha lukurok anu coba kangke ani busani kidney phana nanglak hinui belakona khairung sinja obo haijaro jungwan sugi dai kangke kubangma busai bihik no yakrai thago bakse bihik busai no yakrai thago piaba sungai dai kangke Ojoy tei priyani rongni hamjangmo black koto tiniwo abo hai bihik sak khamya ujago phano tiniwo busai khairungjago bini sakni kidney phalifano rang puisa kuri batam khlainai sakni kidney phalifano bini bihik no doctor daijakri nai hirei bo tiniwo lukurung thaniwo samanigo tei lukurung thani abono bokko kokjar kha lukurok ana chobakake ani sakni kidney ang phalana yaui lukuroni subamung paido tiniwo ani hikno ani location no ang doctor phurugui manai chenai utlang manai hirui tiniwo saikhanika aboni bagoi Ojoy debormani account number screen rodorok screen to rijak dorok khairugui kisa sobalai tamnike belakon khairung mesinja tiniwo Ojoy debormabo uni dogo kamro khlai janai rang puisa kurui ti obahai jorao bini sakni kidney phalani bade bote kono nungjagya aboni bagoi chungjeman sak bini bihik ni bagoi chobolai mangke belakena hambo tamnike bobo bini bihik no kaham nungna mosuk jago te bini bihik bo hamna mosuk jago karon tamnike belakena boys kom borni boys Ojoy ni hike 26 te priya debormani bini bihik ni ke 24 belakena jaraiku aboni bagoi lukurok siniti prasar je tone rok torok screeno porni account number rijak tongo dorok sobai makan belakena hamnai tiniwo dongor tv ni channel bising dikai tiniwo borok lukurok thaniyo koimani ko aboni bagoi lukurok siniti prasarok khaganang maiganang kubangma tongo dorok sobai makan belakena ham jotno na hambai